Nzokora se wirinde kumbabaza afite umutima w'inyama n'amaraso kandi nawe ndabizi kubabazwa n'urukundo birababaza ntabwo natuma uca mu buribwe nanjye naciye Pepe nzokora buri kimwe ndakwereka urukundo okay nanjye nuko kandi ndagukunda cyane nanjye nuko Pitu rero Pepe What? Umukobwa nawe uno munsi nyene kitagura kumurota nta wundi ntukayane kabisa Roki ko yanyase yayane utegerezwa gupropose sitabitahura nabagomba gware Chérie. Chérie. Umbwira ko ndakubwira uko mfata. Ewa. Ubona ko naje. Chérie madiba nibi. Neshe ibyo nibindi. Kwira umba ari madiba muri kumwe. Ni madiba. Neresi bisanzwe. Madiba no wasaba gutwara muri sport. None rero nzi ko warongeye kufatira. Fatire none kuvuga ati kufatira uno munsi reka tuje tugenda nje muri sport je happy. Amache siba. Niyo usije sport umunsi umwe. Mvibashe. Je happy. Shena neshe ibyo nibindi. None je ndakubaza. Sivyo twari twumvibanje ndekure. None kugira madiba je gukora sport. Ntari kuvuga ati basi she sivyo reka fumenza kugira sport wanyu. Sivyo? She. Kazi ko nawe utari uri muhira. Tinze gusanga kwa Stiven. Ndagusabye babarira she. Je gusaba nambabaza. Babarira she. Babarira. Ambabarira. Babarira. Wow. God. Nasi ubari jewe. Oya. Kafite ko bitabaye kwanza. Kafite ko bitabaye. Mashi nukuri niyo kuyamba kusunushitse. Steve yabwiye jewe kwa nkunda. Mana yanje we. Ndabasha kuziyumvisha n'ukuri. Reka tuziyumviro bana kubishuri bivuri kwanza sivyo. Kafite ko tacabaye na yandi. Steve ambwira ko nkunda. Bego bashumusi mwiza. Sana nsikire kimenzo mukenya. Ko mukunda. Barakusimira numva no mukira. Kusanya ngiye ko nkunda. Yo. No soundara. Anachema numva umunezero nyine nto wisangiza. Kamanzi na telefone mugenzi wanjye tumubwira inkuru nziza. Babwiye ko bankunda. Encore Steve akari wabimbwira. Kamanzi nayo kwimvira byinshi. Vuga na mu telefone. Bebe. Wazigira cyambere neza kuri. Hakuntu iyo bagiye muri sport abandi bari bagiye muri sport hari ko ball basi odere zabo usanga zifise umwuka mu ariko bebe
sha dore yabiryo yabyata ariko sheri bijya bivana n'ingene umuntu aba adafite isuku bebe afite isuku kandi ndabizi hamwe sheri mukapfa wakati urazinga no makiti nereka mu rugo ntagenda karano nubona uwaza ko ndi musi zobisubira kuvuga baruzi undi musi bona kuzobisubira sinzosubira ubwo turavuga ati shiri wanje niwe tujya muri sport reka nanje ndashaka reka nanje ndafuka icyo nzokora cyose nzobikora mbanje kubwira kumbatsa nishe burya urabona ko nshinga hanye mvuye no muri sport sinarinze gushika muhira ndafise ikintu nshaka kubwira ibyo by'amarinda pati nishiri kwiki batamusi wigiye uruzakunda uzanywe n'urukundo ari imizi yose aba ari ikintu cyo kumbarira arega no kubona nza kubikubwira we n'urukundo ndagukunda nawe baza ko nabibwira wari wawe wese kwiri ni ku minsi yose cyo ijuru uje ngaha ntuzuzamwe n'urukundo uzuzanywe ati bebe ndagukunda hane ndagukunda ugacangiraho ugacuvuga ati bebe ari ikintu cyari kinze kuri ikintu ibintu nanje kunsabuza ku minsi yose none basi kubera ko cyo bibwira ko ari byo nje kugusaba wasanga nari kiganiro nje kubwira gukara kwawe nibyo bintera ubwoba uzohora unkubita amakofi twarabaye utasubira mbere kandi ukuboko kwanjye niko nagutinya gukora Halo? Sha nyine utangize kuvuga byinshi mbwira ahantu uri. Oya sha nyine gufitiye ibintu ngomba kukubwira. Oya kwifona n'ukuri ni wowe uzumva bya umunezero mfise. Waga bigukundiye ubunye ntuze muhira. Uze muhira si ibintu ngomba kukubwira. Sha ndazi nyine nawe nuko bataza kuba bikweke gusa ndazi waryoherwa. Kwaje kunezero mfise ahubwo ndabunyaruke utumufata moto ndayikurira ariko uze nkubwire nasije ndumva byandenze sawa sha turabunyaruke mana nje nyine sinumva Deroshe burya ndafise ikibazo cy'inyabaki banze kimbarira ko ntuzi ko ugize ikibazo ko nanje mbangize ikibazo bebe cyo bituma nawe nje kubikubwira numva n'akabazo kawe muhira urana ko papa yagize ikibazo papa yagize ikibazo papa wanje ntuzi ko ari kimuga yaramugaye urana ntagikora ku kazi hama mama nawe yambwiye ikibazo afise acambwira rero ko canimvira ntiyabimbwiye canimvira kuza ko kugira nk'umuntu wanje kugira ngo dushobore kugitorera umuti hari ikintu dukeneye muri famille rero je nipfuje kwibwira wewe amafaranga makeya ibihumbi bitanu arashena we no gusaba ibihumbi bitanu byo byaje mba ndabifise nanga miliyoni 2 gusa yaneze yewe kurabugana n'amafaranga make ariga kwera ufsemeje mba ndayibona ine nk'utuntu dukeya none bebe miliyoni 2 n'amafaranga make nyo kuzuvuga ati kuna amafaranga make kwiko yarinze gushaka kujya kandi ngo n'amafaranga make miliyoni 2 natanguye na nanguye none n'abandi bantu bafasha none ikindi naco kubera kutitaho umuryango wanje nishenda kuwaza mafaranga usana yafise nawe ujinya biza wapene sana usanga ari madipa si madipa she ndiko ikiyosi bebe nakuwaza ukiumva ko ni miliyoni 2 ushaka kuzaba yasaba umuntu direct utamuteguje utamubwiye yarondera kwariza ngo miliyoni 2 bebe nta miliyoni 2 bafise ibyaho si byaho nta miliyoni 2 bafise ibyaho si by'iwanje ntibabeshe inshuti y'ukuri ibonekera mu magogo kubera kuri kuranyirangagiza mu gihe cy'amagogo ubu rero majama make ndaretse kuba umukunzi wawe ndabaye inshuti gashe kubera kutanyitaye bebe sinakwitaye none ndakubwiye ikibazo hamwe ugaca utangura kunshwanira wumva unyitayeho byahe bebe ntamera mfise sheri oya niwe yaranje basi uraraba umugenzi wawe yasaba niwe ngo amafaranga tuje ndayishu basi naho dufate ko naho no yasaba tuje ndayishu ndayakuye ku kazi barampagaze sindi ko ndakora akazi miliyoni 2 oya bazokwihangana nta nakimwe sheri ana kino sheri nyemerera baby
Dance. Injira. Roke. Oui. Ni sawa rero. Ni sawa sawa. Mbwira ivyo bishasha. Iyo basa mubintu wacu. Mbwira rero mbwira. Sasa utere moto. Kyo mana. Mbwira yashute itarambira. Basi jewe nk'ubu numva vyandenze. Sivyo n'inyana nakubwira. Mbwira none. Ndumva basi n'umutima utari hamwe. Basi rero numva nanatuje. Gusa umunezero numva mfise. Habaye iki byagenze gute Gusa nyene we ntiwoca ndakubwira gusa nyene kamubwisha. Uramuzi wa mugenzi wanje Steve. Tamut. Basi nyene yambwiye ko nkunda. Yes. Kandi muri abagenzi. Ariko usanga ariko aragutesta kugira ko amumvirita. Wowe ntiwavyizera sha. Uyaye mubwiye arisesha. Bana vyarinda nkubona dusinara. Uno musenge yariseriye. Kambwira ko nawe mukunda. Neza ko nezejo ninki. Jewe urumva. Basi sinenda vyiteze ko ambwiye ko nkunda gusa nyene. Nasanze ko yankunda neza ndamukunda gusa byangoye kumwishura. What? Ntimuvyemera basi. Kandi umukunda. Nyine nawe ukuntu mbimubwira nawe ukuntu umwishura. Namubwiye tubandanye tubibera inshuti. Kuko nyine aje nanje. Ubandanye utuntura. Oya nyine none bizoziramo nyine nzomwemerera nyuma. Basi nyine mbanze mbone ko ari siriya nkunda. Ujya yabikubwira atavyumvire. Ushobora gusanga nyine yavyiyumviriye hatera bimukira. Sawa. Gusa nyine numva nezerewe. Sikimbabaza n'ikintu. Nuko wamwankiye yarakwizeye. Basi nyine nanjye sinzinegiye kure gusa ndamukunda sha. Yes, we munyarutsi. Nyarutsi yaratanguye. Baratanguye na gusa nyine jewe numva vyandenze numva nasukudu sinzi aho yanjye ndamurondera basi urumva umwanya yaraje kumbaza ko nashyitse naye mvuye kumuramutsa mpindi wawe nagiye nyine kumuramutsa washuje ndamukumbuye turi nk'umugenzi ngenda kumuramutsa usabiye ko wamwankiye turakibuka shanye nisi tatosanga yikundiye n'uwundi basi nimba nkunda zugaruka okay nimba nkunda zugaruka bimbi tuzobire gusa nyine numva nezerewe ariko she urabizi nta wundi muntu n'umwe afise nshaka kubwira ikibazo canje kandi uribwiye ko igihe kimwe wigeze kunsezeranira urambwira ko ikibazo cyose nzogira ndusha ndakikubwira none kweri kuri kurangirira ibyo ira bibiji ikintu kimbabaza n'ikinyereke nta kintu kinyereka ko nkundagira none buri munsi uza emeri mpa amafaranga sheri mpa mpibi nibi sheri shaka ibihumbi ijana byo kuja gushoping sheri shaka umuriyoni sheri shaka kuva mu herane ngoma guje kuraba inshuti zanjye sheri nahuye na muri yane banamiye muri anniversaire shaka guterera 200 ndetse ibyo kujenzo bivamo gute urukundo nk'ugo n'ugwasa emeri je nibikuri kurangira je kumbe rero umenda ngaha ngo ngurankunda nta rukundo ruhari ndabibona kubera kumeze uko baby nta rukundo mbona uri kuranyereye biko binyereka ko kumenga wankundiye amafaranga umenga nta kindi kintu uzu kuko atamusi umubwira uzumbwira ati baby uno musi naje ntegezwa kurara hano baby ni umusi naza gufasha ibikorwa si baby uno musi ndashaka kuja gutemba nta musi wigira umbwira ngo tuje gutembera nta musi wigira umbwira ngo gemana nefese ngo tujana niki baby kinyemeza ko nkunda kumbe ndabonye nawe nkunda nta rukundo ufitiye n'amajambo gusa emeri kuva no musi baby come on basi mbabari nawe nta mafaranga afise si oya sheri utegeza kuyarondera ni bibi ndakureye sheri nyemerera sheri ndakunda gukunda baby urabizi bimbwira pana kuvuga ngo urabizi je t'aime beaucoup merci baby rimwe nubwo ukunda kumbabaza ariko ndagukunda baby ari gemani baza ko atakintu na kimwe kiri kwinose no gukora kubwo urukundo mukunda biba ariko gusa zimyanitse ndazikwemera sheri bibi ndazikwemera ariko ndabibonye ku nkunda ariko
miliyoni ziri mu kuzigwa sobanza tujana muri wanyu hama ndaziguhe na papa wabibona Neshe twenda kugira ibyo byose naho ubwira ibyo mugenzi wawe Steve akaza akabibona uri kuyaha papa wawe uri kuyaha mama wawe oya wewe akaza akabibona uri kurayama nubona nova ndakwihakana kweli baby navye amafaranga bitaye kuyaguha wa sawa rero merci ndaryohewe kandi ngenda ndahishurirwa ngenda ndabona urukundo nkunda vraiment samajambo urabona yego baby nanje ndakunda cyane nanje ngiye kukugaragariza nta wundi muhungu n'umwe nzosubira kwemera kuvugana nawe bimanze zane yes cyakwe nta wundi muhungu nzosubira kuvugana nawe oya vugisha ukuri nikuri ndagukunda cyane nanje ndagukunda cyane be kandi sinifuza gutakaza nanje sinza gutakaza amariko nanje muno mwana ngomba ntaye sije aho ducane muhira kugira ngo ushinda gusinyira sheke ushira amafaranga uje kuyatura kuri banki ko ndafise inama ngomba mpave nkoresha muhira abantu bagomba babibaza dukoye inama muhira shenje muri banki nambaye basi ka duce muhira ndayitoye hama nje muhira chatujana muhira sinabitiza ipantaro yo gatuge gusa shavise ubwoba nyene kwana mwanyi kandi urazi nagenda mubwira ati nyene basi nanje nkuguhagarara ko nyene ndamubwira nta rundi mukobwa nyene akumva mukunzi some propose gusa nizesha nawe ndatoronka chance kumubona cyo nibara nkunda gusa nyene nifitiye ubwoba akusharoke wadekonye no kura nyambara umukunda nawe ari gucubwira kumubwira ko umukunda kugira ngo ubu nyene acimba ko nawe ari umukunda hama bikinde neza gusa kuba wateye umwankira shaje ndumva ari kibazo kwera gusa nyene gerageze nyene utugerageze nyene usanga nyene bizovira ngo mugakundana sinzi habwo reje nari ntasha ko ari umugenzi ndihuta sinanzi ko ari ibintu kure Sasha wechura ugende nzokubwira sawa bye sawa narinda gukumbuye ubyumve akubesha isi ari byinshi twayirukana wa munsi kutarugaje nkunda jine naje kuraba ujya munsi oya taye miyene to wenda fise utogumba ndiko ndakora ndumva mara ni menshi nyene to usinidoga umugendeye kugura na crochet naragunoye kugurira sawa tushatuke Sinzi nganje kuno naho kumubakeza kumuryoha ibintu yene haka bapshanye ntabirenze gusa kuva kijya kihumaze kumbwira yuko utongunda biga abandi bakobwa yenda kuyinda kwiyumvira ukuntu nibaza impamvu wakiyumbeba ntumbwira ati nzutse kuntemberera nibaza impamvu nyene tu gusa uranyibukije oya ava yo kumbwira ki wawe nanjye narifise ikintu naguhamagariye ngo mba kukubwira ndafise ikintu gishyashya kandi ndazi uraza ukifasha ntangura rero wewe cyanje ntangura oya nije ntangura reka je ntangura oya nije ntangura umugabo niwe yamatangura sawa tangura twumve okay ikintu rero gihari gishyashya ujya munsi urabona uvuye ngaha naragiye muri ville ngiye shaho nahora nibaza yuko kwisata wundi mukobwa gusa nyene urabizi reka ndakubwira wewe mu bakobwa bose ndabonye urifura niwe wa mbere sivyo mugabo narabonye karite ya kabiri kuri wewe uwo mukobwa nkimubona narahindukiye ndavuga ati what mbonye iki nikiye gitangaza mbonye kuri inosi urantaho nabonye umukobwa afise taye nziza yarafise amameshu ku uzire ikintu cyantangaje roki uzi ikintu cyantangaje sha ngeze muhira naragiye kuryama muri iryo joro ntangura kurota uwo mukobwa ariko arandirimbira ntangura kurota uwo mukobwa ariko ambwira utuntu turyoshye uzi inkuru yambwiye ati umunsi umwe ngo yari ateramye mu ijoro ngo abone ukwezi hejuru ngo kuramubwira ati ndi mwiza ngo nta n'ikindi kintu kisubye ubwiza ngo ariko ngo nigiye ngo mfise ubwiza kurusha uko kwezi byarantangaje cyane rwose kubona umukobwa ijya mbere
niryo rya mbere nari ndamubonye ariko nkashika ndamurota mbwira amajambo y'urukundo. Roki kuki uhinduka se birakubabaje? Birakubabaje? Uzire ikintu ndakeneye icyo kwanza nicyo gishasha cya mbere ndakubwiye. Ndakeneye umukobwa kumurondera ndamubwire yuko ndamukunda, ndamubwire yuko nyine namwiyumvisemo, ndumve nyine yuko ibintu byogenda fresh. Nubwo we wanyase sinzi yuko nawe mugabo azokwemera yuko ampereza urukundo. Sinzi ikintu nzokora, sinzi igihe nzobigenza kugira ngo umutima we ndawigarurire. Roki umugenzi wanje na n'umwana w'iki wajeje kufunga ushobora gutaha niwaronka ukunda ukaronka ukwitaho uramugumya uzumurinde icyo watandukanya kuko birababaza mu rukundo kuko inkovu yo mu mutima yo ntikira vuba.